kan efektif jih ka kubeut. Inoe kan, inoe dakwah kan keu lucu-lucu. Dakwah nyang meulagu, dakwah nyoe kan lé tujuan dakwah. Jadi lôn bahasa kasa tapeugah, karena memang cit pola pike lôn lakée meu'ah, lôn miseue pola pike jih peugah jih Wahabi, peugah jih Salafi, peugah jih tabligh. Nyan hana urusan ngon lôn. Nyang penting jih watée azan jak seumayang, watée trok buleuen puasa, puasa. Nyan ka abéh lôn. Ilée hana kubeda-bedakan, umai jih hanjeuet meudoa, ilée jih jeuet khauri, nyan hana urusan lôn. Tapi droeneuh beutôi jak Wahabi, kan hana Wahabi kamoe meungon di Betalah, kan hana meungon. Maka jih lôn leubeh dakwah. Ha, beuna. Kan droeneuh beutôi Wahabi di kan, tapi meunyo Wahabi, kamoe teutap meungon di Betalah, teutap meungon. Nyan ka lagak belom. Abu Cok tu droe Teungku Ma. Dah lôn hana beungèh pih, meusti peugah peue lé droe lagèe awak Wahabi kau. Apa kah haju, siapa yang tanya? Kamoe hana meudaleh Wahabi nyang ban teuma nyang bèk na ganggu kamoe, teuka mengganggu kamoe, mengurus saboh agama droe tapi masalah. Ya, beutôi, Bang. Dah tu hana ganggu gob, Bang. Oh, watèe azan, ya salat. Makajih lôn watèe kai Bang, tetap lakèe di, nyoe sembahyang ilèe. Ah, meunan. Karena kai kon dah peugah yakin, Bang. Lén-lén kuma teuma nyoe droe Wahabi teuma. Ha? Nyoe teuma droe Wahabi. Ada nyoe teuma. Hai, meunyoe tajak bunoe dipeugah Teungku Ma Wahabi. Ada nyoe pun daleh teuma lé ka, ada nyoe na bèk ka peukaru tanyoe. Aneuk tanyoe hana. Wahabi, Wahabi nama tu. 2011 nyan lé dakwah meulot, Bang. Jeuet keu penceramah teungku lah na peugah pasal kata. Karena lôn alhamdulillah na lôn beuet di Samalanga di Arongan leubeh kureueng 6 thon atau 5 thon lah na peugah. Jeuet tapeugah bacut sapeue persoalan nyan. Jadi boh nan teungku jameun kan gara-gara u glé, tapi gara-gara na ileumèe ateueh bacut na dayah beuet bak dayah meulimong thon. Nyan, di Arongan lôn beuet di bawah pimpinan Teungku Sofian Mahdi atau Abon Arongan. Ada lagi. Bèk lé Teungku Muhammad jinoe bagian dakwah pada watèe mulod, peue ka keuneuk pecat jinoe. Di bawah, di bawah. Hana lôn pecat. Hana lé, cuma meunoe. Lôn kalon, apa kheun, efektif jih ka kubeut. Inoe kan, inoe dakwah kan keu lucu-lucu. Dakwah nyang meulagu, dakwah nyoe kan lé tujuan dakwah. Jadi lôn bahasa kasa tapeugah, karena memang cit pola pike lôn lakèe meu'ah, lôn miseue pola pike jih peugah jih Wahabi, peugah jih Salafi, peugah jih tabligh. Nyan hana urusan ngon lôn. Nyang penting jih watèe azan jak seumayang, watèe trok buleuen puasa, puasa. Nyan ka abéh lôn. Ilée hana kubeda-bedakan, umai jih hanjeuet meudoa, ilée jih jeuet khauri, nyan hana urusan lôn. Tapi droeneuh beutôi jak Wahabi, kan hana Wahabi kamoe meungon di Betalah, kan hana meungon. Maka jih lôn leubeh dakwah. Ha, beuna. Kan droeneuh beutôi Wahabi di kan, tapi meunyo Wahabi, kamoe teutap meungon di Betalah, teutap meungon. Nyan ka lagak belom. Abu Cok tu droe Teungku Ma. Dah lôn hana beungèh pih, meusti peugah peue lé droe lagèe awak Wahabi kau. Apa kah haju, siapa yang tanya? Kamoe hana meudaleh Wahabi nyang ban teuma nyang bèk na ganggu kamoe, teuka mengganggu kamoe, mengurus saboh agama droe tapi masalah. Ya, beutôi, Bang. Dah tu hana ganggu gob, Bang. Oh, watèe azan, ya salat. Makajih lôn watèe kai Bang, tetap lakèe di, nyoe sembahyang ilèe. Ah, meunan. Karena kai kon dah peugah yakin, Bang. Lén-lén kuma teuma nyoe droe Wahabi teuma. Ha? Nyoe teuma droe Wahabi. Hai, meunyoe tajak bunoe dipeugah Teungku Ma Wahabi. Ada nyoe pun daleh teuma lé ka, ada nyoe na bèk ka peukaru tanyoe. Aneuk tanyoe hana. Wahabi, Wahabi na meuseujid indah di Matang. Na meuseujid Wahabi nyang iboh nan meuseujid Soeharto. Na tom teuma seumayang na? Hai, kulôn manè sabe kuseumayang. Ya, bereh, bereh, bereh. Berarti Ibra, kulôn manè. Teungku Ma. Miseue teuka, miseue nyoe, dari Beureunuen kujak u Lhok. Awai meurumpok saté paléh kan. Nyan meunyo kai Bang kujak kulôn manè lé kuat seumayang, baru kuisa kupajoh saté. Hana kupajoh saté lé. Berarti nyang peureulèe peugah droe, lam udép droe, berarti dua boh keuneuk peugah, dua boh keuneuk peucah droe ka? Maksud jih? Juru penerangan saboh, bagian dakwah saboh. Ha, dakwah hana peucah mah. Hana, nyan khutubah mantong ureueng na jadual mantong ibi seurapat-seurapat lé gob. Ya. Mantong na jadual khutubah Teungku Ma. Walaupun Teungku Ma hi lagèe nyoe mantong na yue Teungku nyoe khatib droeneuh, minggu nyoe keunong droeneuh. Insya Allah lôn peugah. Mantong na ureueng peucaya keu khatib. Tapi, jana meunyo Wahabi mangat, seumayang saboh hana baca keunoe jana. Peugah bacut. Tergantung, meunyo droe tidak, hana baca aju, Bang. Bukan bagah baju leuh, hana tré, hana tré, hana tré baju tré. Ka baca ayat, apa baca kulhu, bang. Apa nyang kita makai kah? Impian ka hana jadi, jeuet keu yah tu, jeuet icok keu yah tu, ahli jeuet Wahabi, impian ni. Kaya. Kami dari ni jauh ni cuma dah anak impian. Ha? Nyoe tari neujok keu cuma dong. Tari beureutoh, bang. Beureutoh tari. Nyan teungku siung, ha, biko bereh. Bèk ka kèe pian, kèe nyoe hi keudeba. Aneuk cukup tari kèe. Kudem, kudem droe, kudem droe likot tu, aneuk. Mah boleh, geupoh lé adu impian, boleh. Nyang ka kèe nyoe hi gula nyoe ka? Tapi bereh droeneuh, jujur tau. Nah, boleh. Meunyo tameukawen deungon aneuk Wahabi, ramé padub boleh. Udah mahai ramé? Pane mahai saboh Quran dang, kèe tak pernah tapi. Ha? Saboh Quran. Nyang beutôi dipeugah. Ha, Quran, petunjuk Quran. Quran 30 juz ngaji dah, siapa je lama. 30 juz PK, muka tu mu meutam PK ka ulama. Ibalon, ha? Ibalon nak mu mandro no. Nak tambah Quran droe. Dia tambah Quran, baca Quran ni 30 juz tamat kan? Nah, apa dia tambah ni? Ha? Kan beleh, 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 beleh. Nyoe, Umar Boh nyoe ka geuanggap impian nyoe sibagai meunintèe, ya keuh. Maka ilôn nyoe berarti. Kan berarti droe ka payah jih tajang nyan lah, beutapa. Nyoe sabab nyoe berarti geucok meunintèe Polem. Geucok meunintèe, geutueng meunintèe daripada koma TikTok. Nyoe payah beuputôh jeulamèe, berarti di koma TikTok, peue singa, peue bunga mawar, jeulamèe kiban. Pegasus lah. Jeulamèe saboh Quran. Pegasus, Pegasus ni lagèe, Pegasus ni lagèe. Pat jih lé meuté Pegasus level 50. Level 50, bak mal jeuet kah? Tak ada lah. Mungkin insya Allah kan buleuen-buleuen sikureueng kana lôn kana u Jakarta atau buleuen 10, tetapi sudah buleuen 10 u Jakarta, i Malang. Nah, hai du malaikat ta prek-prok inoe peugah, harus dapat apa-apa. Ulèe prek-prok ulèe nyan, ulèe ku sakét hana midong, hana teubi ya. Nyan peugah abang ayah tuan peugah. Ha, beusopan bacut. Kan meunyo ayah tuan Wahabi jih mangat lagi, jih peugah abang kakek ya. Ha? Bèk lé na inoe ka watèe Abi seumayang, adik ma api ju. Beuh. Aneuk bak Abi. Ha? Ha? Abi Umar. Nyan, nyan. Nyan Laubi. Nyan Laubi, tinggal lari. Nyang ka, eh? Hah? Nyang ka, nyang ka, dari Abu, dari Abu nyang ka. Alah, Alhamdulillah, 6 thôn baru. Meudreh barang. Nyang bloe tu, na lé, bloe biar mereka itu kiban. Baroesa agak watèe geuliek umak, watèe geuliek umak, emang dari aneuk. Abi tayu ayam abi nan. Sama-sama, Bapak. Cuma dia hidup nan. Cuma mereka agak meudreh orang. Oh, ji kah? Deuh ié lam rukung watèe jih. Orang. Man, cuman bak Wahabi brat, brat bacut tu. Ka hana meudaléh jih. Brat bacut gara-gara Wahabi ya. Hana meudaléh jih. Meunyo ya, sekali meunyo ya tuan tu Wahabi jih peugah bak kakek ya. Tapi beutôi ngon utang bak keudè. Oh. Beutôi ngon utang bak keudè. Beutôi peugah, beutôi ngon utang bak keudè, peugah haba muka kèe dah. Ya, meunyo Umar Boh, ya tuan kah? Tadi jeuet peugah, nyoe na bloe boh manok gampông ya tuan, malam Jumat malam boh nah. Polem teurangke nyoe, kon, ya, kon, polem pane teurangke. Polem na buet droe. Nyoe buet lam pike nanggroe dah ureueng nyoe, ban deungon lam pike ulèe lom.